ויני אצ'למוס לשון, שיעור 4, חזרה. תרגמו את המשפטים הבאים ללאדינו. זה הבית של המורה למתמטיקה? Esta es la kaza del profesor de matematika? אנחנו תלמידות של הקורס. Somos elevas del kurso, או semos elevas del kurso. הוא בספרייה. El esta en la biblioteka. המורה אינה כאן. La profesora no esta aki. האם זו הכיתה של הקורס ללאדינו? Esta es la klasa del kurso del ladino? המורה איננו פה. El profesor no esta aki. איפה הוא? Onde esta? או ande esta? הוא לא מרגיש טוב. No esta bien. אנחנו מירושלים. Mozotros somos de Yerushalayim, או mozotros semos de Yerushalayim. זה הספר של רינה. Este es el livro de Rina. רינה בספרייה. Rina esta en la biblioteka. כל התלמידים פה. Todos los elevos estan aki. הם לא בבית. No estan en kaza. Eyos no estan en kaza. ומשפט אחרון, אתן התלמידות של הקורס ללאדינו? Vozotras sosh las elevas del kurso del ladino? עד כאן ויני אצ'למוס לשון, שיעור 4, חזרה.